ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша вогӀийла, Абдурахман. АллахӀера салам-маршалла хуьлда, марша а догӀийла массо а. Хезаш ма ву со, дика вуй? Дика хезаш ву. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Дика ду тӀаккха, дика ду. Дала мукъалахь вай иштта дарс дӀадолийр ду вай. АллахӀан пурбанца. У нас сегодня урок истории пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, на нашем родном языке. Фикъху сира, больше, иншааллах, будем рассказывать из фикъху сира. История пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, История пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, мне только что звонили, поэтому скидывал. Сделаем дуа сначала и после этого урок. Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллахи, саллаллаху алейхи ва саллям. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. После этого дуаа, после этого вступления, иншааллах, мы продолжаем нашу историю пророка Мухаммада. Мы рассказывали, то есть вай дуьйцуш дара, бехк ма биллалаш. ТӀаккха обычно ду хьуна. ГӀазкхийн маттахь, оьрсийн маттахь урок йолу дера, цкъа-цкъа галволу иштта хӀун дуьйцу цунна. Ӏарб маттахь хилча галволу. Вай дара дуьйцуш Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллям, дахарх лаьцна. ТӀаккха Делан Элчанах лаьцна, дахарх лаьцна дуьйцуш вай дийцара Эфиопи бахарх лаьцна. Хьалха а бахана уьш, хьалха боьлхуш кӀезиг хилла, шолгӀа боьлхуш уьш 82, 83 саг хилла. Зударшаха где-то 18 зуда хилла царах, 11 къурайши а йолуш. ШолгӀа хӀиджрат дина хилла цара Эфиопи. Цул тӀаьхьа бусалба нахана бойкот дина хилла. Бойкот, мукъатаӀату олу цунах. МукъатаӀат олу цунах, бойкот яра пайхамарна, асхьабашна ушелишкахьа кхаа шарахь ду хьуна. Ушели Бану ХӀашим или Бану МуттӀалиб, церан, Абу ТӀалиб Ӏаш волчу меттехь дуй хьуна, йина бойкот хилла-кх царна. ТӀаккха и бойкот йинчу хенахь оцу керста наха, мушрик наха, пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, хьавалийта йина хилла цара и бойкот. Пайхамара, саллаллаху алейхи ва саллям, керста нахе хьавалийта дуй хьуна. Оцу Бану ХӀашимиг, Бану ТӀалибига, тӀаккха кхиболу бусалба нахе а хьавалийта. Уьш тӀегӀуьттуш хилла, бусалба нах тӀегӀуьттуш хилла, тӀаккха керста нах Бану ХӀашим, Бану ТӀалиба тӀегӀуьттуш хилла, тӀаккха пайхамарна и дӀа ца волуьйтуш, церан гергара нах хилла цу юккъехь. Цул тӀаьхьа хӀинца вай дуьйцур ду Дала мукъалахь, тӀаккха фикъху сират чуьра: «Вафату Аби ТӀалиб фи хазал вакъти мина даъвати». ТӀаккха и бойкот йинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ялх бутт баьллачул тӀаьхьа, тӀаккха Абу ТӀалиба лекха Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллям, деваша. Оцунах лаьцна дуьйцур ду вай. Фи хазал вакъти мина даъвати, даъват дечу хенахь, как раз уже развиваться дан буьйлабелла-кх уьш, мелла хало дӀа а яьлла, бойкот дӀа а яьлла. Ламма штака Абу ТӀалиб дуй хьуна шен цамгарна сагатдеш волчу хенахь, Къурайшига кхаьчча хьуна хабар цунах лаьцна, цуьнан лазарх лаьцна. Ва къад аслама Хьамза ва Ӏумар, Хьамзас а, цуьнан вашас а, Абу ТӀалибан вашас а, тӀаккха Ӏумарс а бусалба дин тӀеэцна хилла. И хабар даьржина хилла: «Ва фаша амру Расули саллаллаху алейхи ва саллям фи къабаили Къурайш», Делан Элчан болх баьржина хилла къурайшичун юккъехь. ТӀаккха маша вафду мин Къурайш ила Аби ТӀалиб. ХӀинца Абу ТӀалиб волу волчу хенахь делегаци йоьду Абу ТӀалиб волчуьнга и возможностца воспользоваться дан, хӀинца-м хьалур вара цара иза аьлла. Ва къалу лаху, цуьнга элира баха эца Абу ТӀалибан тӀебаьхкина болу делегацис: «ХӀай Абу ТӀалиб, минна хьайсу къад Ӏалимна. Я Аба ТӀалиб, иннака минна, хьуна ма хаьара, хьан дарж муха ду тхуна хьалха, хьуна хаа ма гӀай», аьлла. 80 шо сов ваьлла хилла, за 80 лет долуш хилла уже. Ва къад хьадара кама тара, тӀаккха хьоьга кхаьччиг хьуна гуш ду-кх хьан хьал де аьлла. Ва тӀалабу, цара хӀун доьхуш хилла Абу ТӀалибага, ан якуффа ам Мухьаммадан Ӏан даъватихим, Мухьаммад пайхамарига, саллаллаху алейхи ва саллям, саца алахь, Дела цхьаъ варе ца кхойкхуш. АллахӀан цхьанний бен Ӏибадат ма де бохуш хилла Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям. АллахӀца накъост ма лаца бохуш хилла цо. АллахӀ воцчу кхечун Ӏибадат ма де, лолла ма де ду, кхечарах делой ма бе шайн бохуш хилла Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям. АллахӀ воцург кхин Дела ма вац вай бохуш хилла. ХӀинца муха хир дан тахана ахь дийцчахьа, Дела воцуш кхечун Ӏибадат ахь ма де аьлча, хьо мостагӀа веш ву. Дела воцуш кхин верг цуьнах Дела ма ве дуьйхьа, ваза ма ве иза аьлла чӀогӀа дуьйхьа. Хьарам долчун тӀехь, керстанал долчун тӀехь, ширк долчун тӀехь ла ма деха аьлчахьа, цуьнах Дела ван буьйлу ду. Хьарам долчун тӀехь, керстанал долчун тӀехь, ширк долчун тӀехь уьш ладегӀа буьйлабелчахьа, оцу шайн тӀаьхьахӀиттам болчу наха дийна хуьлийла уьш я белла хуьлийла уьш, цара царах делой бан. Делой ладугӀуш хилар, муьтӀахь хилар, тӀаккха цуьнах тӀаьххьара делой беш бу. Хьуьлиг дара-кх дуй хьуна, ширк дар хьокъехь лаьцна дуьйцучу хенахьа, муха лоцуш бу, муха беш бу наха шайн делойшах делой я, и делойх делой хуьлуш бу хьуна, оцу наха уьш возвеличивать бан буьйлабелча. То есть, церан хьакъ доцург дала буьйлабелчахь оцу Дала кхоьллина долуш долчарна. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «أفنجعل المسلمين كالمجرمين». А тӀаккха ша бо баха Дала бусалба нах как преступникаш санна. А тӀаккха цхьаболчара бусалба нах как преступникаш санна бо. Ахь цаьрга Дела цхьаъ варе кхайкхичахьа, цара хьо преступник ву. Амма АллахӀ хьо веш вац. «أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون». Аша муха деш ду хьукам, боху Дала? Бусалба нах, Дела цхьаъ варе кхойкхуш волу саг преступник муха хуьлу, хьоьга хӀара керстанал ду боху Дала, Делан Элчано. Хьенех минех боху дац вай тӀелоцуш дерг. Дала, Делан Элчано боху ду вай, иза керстанал ду аьлла. Я дуй хьуна, Ӏеламнехан единогласие ю-кх хьаеана ду, и керстанал ду аьлла. ТӀаккха хьоьга и керстанал ду бохуш лаьттачехь, хьоьга и ширк ду бохуш лаьттачехьа, хьо ваха а воьдий, оцу хьенех минехана, цуьнан маж а яра, цуьнан чалма а яра олий, цуьнан тӀаьхьа хӀутту хьо. Ахь айхьа хьо декъаза ваккха иштта ду. Бусалба саг маж яра цуьнан аьлла, цо бусалбанех къамел дора аьлла, Ӏехавала ца веза бусалба саг. Цара дуй хьуна, Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара, тӀаьхьарчу заман чохь бевр болуш нах бу, «دعاة على أبواب جهنم». Жоьжахатин неӀарш хьалха хӀиттина хир бу уьш. Нахе кхойкхур бу цара тиларний, декъазаллоний, жоьжахати чу кхойкхуш бу и нах баха. ТӀаккха хьоьга хӀара Дала, Делан Элчано ширк ду боху, Дела оьгӀазвоьдуш хӀума ду баха, Дала, Делан Элчано хьуна хоуьйтуш ду, яра Дела оьгӀазвоьдуш хӀума ду-кх, яра ширк ду-кх, яра керстанал ду-кх аьлла, Ӏаддита дезаш ду ахь. Даже и санна болу и къамел деш болчу нахе ладогӀа бакъо яц хьан. Оцу кепара дуй хьуна. ЛадегӀаш хьо ахь дуй хьуна, опровержение хьо еш вацахь. Хьо цуьнга ладегӀаш Ӏаш валахьа, ахь дуй хьуна къурд аьлла хьо Ӏад валахьа, уже дуй хьуна оцу мажлисехь, оцу собранехь Ӏан йиш йолуш вац хьо, ладегӀа йиш йолуш вац хьо, керстанал деш долчарна. Дала Къуръан чу хьахийна ду иза, вай хутбатангахь дийцина иза. Олимпиадах лаьцна дуьйцучу хенахь, цига Ӏийса-пайхамар царна керстанал дечу хенахь цу наха, Ӏийса-пайхамарца керстанал дар, хьаьнца керстанал дар ду элира вай? Массо а пайхамаршца керстанал дар ду иза. АллахӀца керстанал дар ду иза. Цига присутствовать дан йиш яц, цу юккъехь хила йиш яц хьан. ХьалагӀаьттина дӀаваха веза хьан, я опровержение еза ахь. Иштта меттигашкахь дуй хьуна бусалбанийн бакъо яц дуй хьуна. ТӀаккха харцонаш тӀехь. ТӀаккха муьтӀахь хила йиш яц хьан цига. ЛадийгӀа йиш яц хьан цига. СамӀ ва тӀаӀа олуш долу хӀума ду-кх, муьтӀахь хилар а, ладогӀар а. Я лергаш дӀа а Ӏевлина дӀаваха веза хьан, я дуй хьуна опровержение еза ахь цига. Иштта хӀинца Абу ТӀалибан тӀебехкина хилла кхера къурайшийн нах. Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, саца алахь даӀват ца деш, АллахӀ цхьаъ варе кхойкхучеран, саца алахь бохуш бехкина бу-кх уьш, юха а вала волуш волу сагиг дехар деш. ТӀаккха, فلما حضر الرسول صلى الله عليه وسلم قال: أدعوهم إلى أن يتكلموا بكلمة. Ша кхойкху боху Делан Элчано уьш, أن يتكلموا بكلمة, дош алан кхойкхуш ву-кх ша. ХӀара ма ву цу родера, Делан Элча ма ву церан цӀийнах дуй хьуна. ТӀаккха цундела шен дош долуш ву иза. ХӀинца 40 шо сов ваьлла ву-кх иза. ХӀинца яра муьлха шо ду? 10-гӀа шо ду хӀара уже. ТӀаккха пророчество хилла 10-гӀа шо хилча, уже 50 лет ду цунна, 50 шо ду цунна. Ткъа наха ладугӀу хан ю 50 шо хилча, тӀе-ветӀи 40 шо ваьлла волу саг уже воккха лоруш ву иза. Саг хила ваьлла цунах уже. Кхиъна ваьлла-кх, кхетам болуш. أدعو, аьлла Делан Элчано, أدعوهم إلى أن يتكلموا بكلمة. А дошшиг кхойкхуш ву ша аьлла, и нах кхойкхуш бу ша, шен мушрик нах буй, шен бойуш бола, шен гондахьара дуй хьуна, шен къомах бола, шен тайпан бола. ТӀаккха и церан и дош аьлча, تدين لهم بها العرب. Ӏарбоша дин ду аьлла лелор долуш долу дош ду ша кхойкхуш верг, боху цо Делан Элчано. Хьовсийша, дош ду и, ла илаха иллаллах, дош ду иза, чулоцуш доккха маьӀна долуш. И дош бахьана долуш, и ла илаха иллаллах бахьана долуш, АллахӀа бахкийтина бу пайхамарш, АллахӀа доссийна ду тептарш. Къуръан, Забур, Таврат, Инжил, Дала доссийна ду уьш. И пайхамарш бахкийтина Дала, бакъо, харцо къасталуш бахкийтина бу уьш. Харцо хӀун ю хаийтина вайна Дала? Харцо пайхамаршна дуьхьалерг харцо ю. Къуръанан хилпало ешшиг харцо ю, суннатан хилпало ешшиг харцо ю. Къуръан, суннат бакъо ю, важа дерг харц дерг ду. ТӀаккха дуй хьуна, хӀан керста нах дуй хьуна, бусалба дин толадеш бу уьш? Дера бац уьш бусалба дин толадеш ду. فلما حضر, тӀаккха Делан Элчано веанчу хенахь аьлла-кх цига, ша хӀун дош ду цига дуьйцург? И дош бахьана долуш Ӏарбоша дин лелош, дин лаьцна лелор ду и дош боху. ويملكون بها العجم, тӀаккха Ӏаджам бохург хӀун ду? ТӀаккха Ӏарбош боцуш кхидолу къаьмнаш ду-кх уьш. Ӏарбош боцуш, не арабоязычный. ТӀаккха уьш дуй хьуна, царна дола деш хир ду шу боху, аша и дош алахь. Царна дола деш бохург ду иза. Дера ду дуй хьуна, Ӏарбош элой хуьлу и дош бахьана долуш. ТӀаккха кхидолу Ӏарбош доцуш кхидолу къаьмнаш элой хуьлий, уьш хуьлу элой ду, Ӏилма дерг царна юккъехь эла хуьлу. И ла илаха иллаллах бохуш долу дошо лай верг хьалаойбуш ву. Ӏарбо верг хьалаойбуш ву, Ӏарбо воцург хьалаойбуш ву. Лай верг паргӀатвоккхуш ву оцу дешо. Жоьжахати, ялсамани Дала и дош бахьана долуш кхоьллина ю. Къематде гӀоттадар и дош бахьана долуш ду. Ла илаха иллаллах бахьана долуш. Керстий, бусалбий дуй хьуна, цара юккъехь латтош долу шайн мостагӀалла и дош бахьана долуш ду. Ла илаха иллаллах. И дош ду-кх бусалбий, керстий къасталуш дуй хьуна хӀокху дуьнен чохь. Кханалерчу къематдийнахь, эхартахь даим жоьжахати чохь бохкур берш керста нах бу, оцу дешан дуьхьал бевлларш бу. Ялсамани чохь хир берш и дош бахьана долуш шайн са а, шайн бахам а, шайн доьзал а дӀабала гӀертарш бу. Ялсамани чохь хир берш. Шайн са а, шайн бахам а, шайн доьзал а и са бахьана долуш, кхоъ ца деш шайн са а, шайн доьзал а и дош бахьана долуш ду. Дерриге а. ТӀаккха Делан Элчано ша бохург кхеташ ма ву иза. Цо боху, тӀаккха дуй хьуна, Ӏарбоша дин ду аьлла лелор ду, хӀунда аьлча цуьнан маьӀна кхеташ бу уьш. А Ӏарбош боцуш кхиберш, дукхаберш, цуьнан маьӀнаш кхеташ бац, нийса дуй-м хаьа царна иза ла илаха иллаллах. Цуьнах дуй хьуна, куьйга кӀелахь хир бу шу уьш боху, хӀунда аьлча элой хир ма ду шу церан, Ӏарб мотт бийцар бахьана долуш. ХӀинца тахана Ӏарбошах элой хӀунда ца хилла? Ца хилла церан дин ду аьлла лелош доцу дера и дош. ТӀогӀал пашол лелла олу-кх вай маттахь аьлча. Иза вайна а хилла иза. Вай къомана а хилла, кхидолу къаьмнашна а хилла иза. Оцу дешан маьӀна кхета ца кхеташ ду. Оцу деши чу диллина долу маьӀна дуй? Дала хӀара дерриге халкъ кхоьллина-кх и дош бахьана долуш. Стигаленаш, латта а кхоьллина-кх. ТӀаккха цул тӀаьхьа, فقال أبو جهل, боху, хӀун дош ду иза боху? وأبيك نعطيك عشر كلمات. Ша хьуна 10 дош лур ду-кх хьуна боху. قال, элира тӀаккха Делан Элчано дуьхьал: تقولون لا إله إلا الله. Аша ла илаха иллаллах алийша, элира Делан Элчано тӀаккха. Ша 10 дош лур ду боху Абу ЖахӀалс. Делан Элчано боху: ла илаха иллаллах алийша. وتخلعون ما تعبدون من دون الله. Дела воцчу кхечун аша лол деш дерг, ай, Ӏибадат деш дерг, АллахӀ воцчу кхечун Ӏибадат дар хуьлийла иза, муьтӀахь хуьлийла иза, ладугӀуш хуьлийла шу, Дала ца магош долу. Ширк деш, керстанал деш дерг далахь иза, шу ладугӀуш далахь иза, цу меттиг хьалагӀаьттина дӀаваха веза, я муьтӀахь хила ца веза цу меттиг дуьйхьа. Оцу меттиг дуьйхьа муьтӀахь хила ца веза, хьо керстанал деш далахь, ширк деш далахь. ХьалагӀаьттина дӀаваха веза, хьо хьала ца гӀаттахь, керстанал деш ву аьлла, Ӏабдулла бин МасӀуда аят царна довод лоцуш. Аят царна, вай хутбатангахь дийцара, Олимпиадах лаьцна хутбатиг ладогӀа ду. ТӀаккха юха боху кхузахь. فقالوا, цара боху хӀинца мушрик нах, Делан Элчано, Дела воцчу кхечун Ӏибадат деш дерг, ай шу лай хуьлуш дерг, АллахӀан лол дарий, Дала кхоьллина болчарна лол дарий, башхалла еш долу дош ду хӀара. И ла илаха иллаллахӀ бохуш, уьш лай хуьлуш балахь, кхиболчарна АллахӀан лай ца хуьлуш, ла илаха иллаллахӀ ца кхетта и нах. فقالوا, мушрик нах аьлла-кх тӀаккха: أجعل الآلهة إلها واحدا. ХӀинца оцу массо а шайн делашах боху цара, 300 с чем-то дела вара-кх церан дуьхьа. Оцу массо а делашах цхьа дела веш ву ахь, боху цуьнга, пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Дала, АллахӀа сурату Сод доссийна-кх. Сод аьлла долийна АллахӀа, Сод аьлла доьшу-кх маддаца. والقرآن ذي الذكر боху. Къуръан ду-кх зикрца. Зикр аьлча цхьаверг муха кхета, шен кхетамца кхета зикр аьлча. Зикр бохург ша Къуръан ма ду зикр. Уггаре деза зикр аьлла. Вай цхьа ролик ю-кх яьккхина догӀун зикрах лаьцна. Уггаре деза зикр ду иза. بل الذين كفروا في عزة وشقاق боху. Бал бакъ ду-кх боху АллахӀа, керстанал дина болу нах муха бу, шайн кураллаш еш, тӀаккха бекъалонехь бу-кх уьш, шайна юккъехь бекъалуш башхаллехь бу уьш. إلى قوله, чекхдалалц аяташ: ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة. ТӀаккха шайна хезар ма дац хьалха дӀабахана болчаьргахь боху цара. إن هذا إلا اختلاق. Къуръан дуй, иза дуй, выдуманный ду боху цара. Къуръан цара выдуман боху. Делан Элчанна тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа харцонаш кхолла ма болабелла и нах. Обычно хӀун деш ду аьлча, бакъонна тӀехь болчарна тӀехь, масс-медиа йолчеран карахь хӀун ду аьлча, бакъонна тӀехь берш церан цхьа гӀийла положение ю-кх, лайк хӀотта а ца баьхьа, комментарий йилла а ца баьхьа. Иштта хьал ду бакъонна тӀехь болчеран. Оцу хьал тӀедаьлла бусалба нехан. ТӀаккха оцу керстанал тӀехь Делан мостагӀаш, бусалба динца мостагӀалла лелош болчу керстанаха хӀун до цара? Шайн боьхаллица дуй хьуна бусалба дин дискредитировать деш, бехдеш хӀума до цара. Оцу керстанаха ма-дийццара дуй хьуна, сочинённый хӀума ду иза боху, хьалха дӀабахана болчаьргахь ма дацара иза бохуш. Я дуй хьуна, ахь Къуръан, суннат хьо дуьйцуш хьан вогӀучу хенахь, юккъе муьлхачу мазхӀабехь ву олий хотту. Хьо Къуръан, суннат дуй хьуна, деккъа хьан дуьйцуш вогӀучу хенахь, Делан Элчан дахар дуьйцуш вогӀучу хенахь, хьо муьлха мазхӀабехь ву олий хотту юккъе. Муьлха мазхӀабехь дуьйцуш ву? ХӀара Делан Элчан дахар ду. И мазхӀабехь болу имамаш Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттина хила безаш бу. Ша верг бусалба ву бохург пайхамарна тӀаьхьахӀоттина хила везаш ву. Уьш бусалбаш ца хуьлу. ТӀаккха юккъе не в тему вопросаш ма хетта, нийса доцуш долу дуй хьуна. Имеется в виду, цхьаберш хуьлу-кх дуьйна Ӏиттарш еш ду. Аби ХӀурайрас далийна хьадис ду, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен девешига цу меттиг леш волуш волчу Абу ТӀалибага: «قل لا إله إلا الله», алахь, аьлла-кх цо хӀинца. «أشهد لك بها يوم القيامة», или кхечу риваяте: «أحاج بها. أحاج بها يوم القيامة», аьлла. ТӀаккха алахь, аьлла цо шен девешига Абу ТӀалибига: «لا إله إلا الله», алахь, боху цо цуьнга, леш волчуьнга. Шен девешига. Хьуна кхаллачу къематдийнахь тоьшалла дийр ду-кх хьуна ша бохуш хилла цо, цу дешанца. ХӀинццалц пайхамарна тӀе а хӀоьттина, Ӏамалш йина цо. Цуьнан хууш ду и нийса дош дуй. Оцу гондахь болуш болчу наха ца вуьту саг нисвала. Оцу гондахь болуш болчу наха воккхуш ву дакъаза. Оцу гондахь болуш болчу наха луш бу цхьаболчарна динах болуш болу кхетам а, галвалан болу кхетам а. Оцу юккъехь долуш долу динниг хьежжина хуьлу оцу нехан дин а. Оцу нехан атмосфериг хьежжина хуьлуш ду. Цундела цхьаболчара хӀун дина, панцирь сен коьрта тӀе йоьхна, панцирь эр ду-кх, бӀаьргаш дӀа а хьаббина, бахийна цхьаболу нах. Къуръан-суннате кхетам боцуш, Делан Элчан дахаре кхетам боцуш, асхьабийн кхетам боцуш. ТӀевоьллина панцирь эр ду-кх, гуш хӀума а доцуш. Кхин дин хила ца хила церан, и чохь йолуш йолу кислород дуй, и доцург кхин кислород доцуш муха хир вара саг дуй хьуна? Иштта кхин дин ца хила церан. И шен тӀевоьллина панцирь. Кхин дин ца хила церан. ХӀунда аьлча церан кхин кхетам ца хилла, уьш пекъар нах бу, уьш мискаш бу уьш. Амма ахь кхидерг царна тӀедеъчехь, кхидолу кислород дуй, ахь царна тӀедеъчехь, царна иза опасно ду. Хьо лаьмнашка хьалаваьлча цӀена кислород муха хуьлу? Лахахь боьха хуьлу, лаьмнашка хьалаваьлча са ца декъало. Иштта хьал хуьлу оцу нехан дуй, ахь цӀеххьана цӀендерг дӀакховдийчахь. Цундела жим-жим дала дезаш хуьлу царна иза. Са даккхар оцу нехан дуй хьуна, ай дин тӀехь уьш нисбалара жим-жим болх бан безаш бу оцу нахаца. ЦӀеххьана и лам хьалаваьлча дуй хьуна, саго задыхаться ца до, вен а там бу оцу цӀеххьана цӀена кислородо. Иштта оцу цӀена дино дуй хьуна, и нахаца ахь нийса болх ца бахь, жим-жим Ӏовша а Ӏовшича эр ду-кх вай, бериг муха Ӏовшийтар дара? Иштта ахь жим-жим ца дичахь, ХӀаллакво. ХӀокху Абу ТӀалибан хууш ма хилла нийса вуй пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху Абу ТӀалибан хууш ма хилла и асхьабаш а нийса буй, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу. Просто оцу окружениес вуьтуш ца хилла-кх иза шен наха. ТӀаккха боху хӀинца кхуза. قال: لولا تعيروني قريش, бах, шен къурайши наха хӀума эр дацахьара шен, бах. Иза къурайши наха, оцу окружение бохуш долу хӀума дуй, цуьнах ширк хуьлий ца хаьа нахана, цуьнах Дела леций шаьш ца хаьа нахана. Шайн окружениех шаьш Дела леций ца хаьа, бакъдерг дӀатасар, Дала, Делан Элчано боху, дӀатасар ради окружения, ради своей среды аьлла. Мегаш ма дац иза. И кхетадеш дуьйцуш ду вай хӀинца. Оцунах Дела хуьлу шуна. Оцу гонахь болуш болчу мнени бахьана долуш дин Ӏаддитара, тавхьид Ӏаддитара, Дела цхьаъ вар Ӏаддитара, цуьнах керстанал хуьлу шуна. إنما حمله على ذلك الجزع، لأقررت بها عينك. ТӀаккха иза бахьана долуш, гонахь болчеран хьал бахьана долуша, цундела дуй хьуна олуш ца хилла цо, тӀаккха ша хьан самукъадоккхур ма дара и дош аьлла, аьлла хилла цо. فأنزل الله, цул тӀаьхьа АллахӀа аят доссийна пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарна чӀогӀа лууш хилла шен девашца бусалба дин тӀеоьцийла. ТӀаккха АллахӀа аят муха доссадо: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Баккъала а хьо вац кхунна, аьлла АллахӀа цуьнга. Нисвеш хьайна дукха везаш верг нисвеш вац хьуна. Делахь АллахӀ ву-кх шена дукха везаш верг, ولكن الله يهدي من يشاء. АллахӀ нисво кхунна шена дукха везаш верг. Хьо вац кхунна шена хьайна дукха везаш верг нисвеш аьлла. ТӀаккха иза далийна ду Суратул Къасас чохь 56-й аят. Ибн Мусаййибс боху шен дегара дийцина цо, لما حضرت Абу ТӀалиб валар деанчу хенахь, Делан Элча веана хилла и волччига. И волччехь цуьнан карийнарг мила хилла? Абу ЖахӀилий, Ӏабдулла бин Умай бин МугӀирай. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано цуьнга аьлла хилла-кх: قل لا إله إلا الله كلمة أشهد لك بها عند الله. АллахӀа хьалха кханалечу къематдийнахь тоьшалла дийр ма ду ша хьуна хьалха, хьуна хьоьх аьлла. ТӀаккха فلم يزل, Делан Элчано и бохуш хилла-кх хьуна бо, юха-юха цуьнга и алийта гӀерташ. حتى قال آخر ما كلمهم, тӀаьххьара дешнаш хӀун хилла? هو على ملة عبد المطلب. Кхечанхьа بل أموت على ملة عبد المطلب. Сайн дайша белла болчу дин тӀехь лийр ву ша, аьлла цо. Оццул гӀо даьккхина ву иза пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нахана. Тахана цхьаберш дуй хьуна шаьш ла илаха иллаллахӀ аьллачхьана, керстаналлин гӀо а даьккхина, бусалба нах хӀаллакбичхьана, шаьш кӀелхьарбевлла бу моьтту. Ла илаха иллаллахӀ дешна, и дешнаш а бохуш, Ӏибадаташ а деш, разных видов, бусалба нах хӀаллакбеш, керстанахана тӀе а хӀоьттина, и бахьана долуш шаьш кӀелхьарбевлла бу моьтту. Бевр бац дера. Оцу дешо чулоцу маьӀна ма ду дуй хьуна. И чулоцу долу маьӀна хӀун ду? И дош мел олуш волчун тӀе гӀотта везаш ву хьо, дукха веза везаш ву хьо, ларва везаш ву хьо, царна сагатдан дезаш ду ахь. Керстий бусалбий аьллачу хенахь, къасточу хенахь, керстий бусалбий. Бусалба нахаца хила везаш ма ву хьо, и мел чӀогӀа тилабелла балахь уьш. Мел чӀогӀа заблудши балахь уьш, бусалба нахаца хила везаш ву хьо, керстий бусалбий аьлча. ТӀаккха кхузахь боху: يا أبا طالب، أترغب عن ملة عبد المطلب؟ ТӀаккха пайхамарс аьллачу хенахь цуьнга: ла илаха иллаллахӀ алахь аьллачу хенахь. فقال أبو جهل, Ӏабдулла бин Умайси аьлла-кх: ХӀай Абу ТӀалиб, аьлла, хьайн дайша лелийна болуш болчу дин тӀе волуш ву хьо, аьлла. Дайша лелийнарг ма дац дин, АллахӀ боху, пайхамар боху, асхьабийн кхетам бу. فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها. Иштта Делан Элчано юха-юха бохуш хилла цуьнга. ТӀаккха цо хӀун аьлла? Ша лийр ву-кх бохуш хилла цо, шен дайша дин тӀехь аьлла цо. Гонда окружениес ца витина иза. وأبى أن يقول لا إله إلا الله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والله لأستغفرن لك. Ша хьуна гечдар доьхур ма ду аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀагӀо еш аьлла цо: ما لم أنه عنك. АллахӀ шена ца магадел, ца магадеш хьал тӀе даллалц ду. فأنزل الله تعالى, АллахӀ доссийна-кх ширк деш волу, керстанал деш волу сагана доӀа дан йиш яц аьлла. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ТӀаккха Делан Элчанна мегар ма дац боху иман диллинчарна а, бусалба нахана а мегаш дац, хьарам ду, Гечдар дехар мушрик нахана, ولو كانوا أولي قربى, хьан гергара нах балахь хьуна дукхабезачарах. من بعد ما تبين لهم, царна билгал даьллачул тӀаьхьа церан билгал долуш долу ширк, керсталла. ТӀаккха أنهم أصحاب الجحيم, жоьжахатин ахӀлу нах бу аьлла. وأنزل الله تعالى في أبو طالب, Абу ТӀалиб хьокъехь лаьцна АллахӀа доссийна иштта: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Хьо вац кхунна нисвеш нийса новкъа тӀе хьайна безаш берш. Делахь АллахӀ ву кхунна нисвеш берш, шена луъург нисво кхунна АллахӀ. АллахӀна дукха везий, АллахӀ нисйийр ву. وهو أعلم بالمهتدين, АллахӀ хууш ма ву нисбелларш муьлш бу аьлла. ТӀаккха Ӏаббас бин Ӏабдул-МутӀалибас боху, أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم, цо аьлла хилла-кх Делан Элчанга: ما أغنيت عن عمك, хьайн девашах, тӀаккха, дукха вай самодостаточный хила вац аьлла. فإنه كان يحوطك ويغضب لك. Хьан дуьхьа оьгӀаз оьхуш хилла иза. Хьан ларвеш хьан веана ву и хьан деваша. هو في ضحضاح, Делан Элчано аьлла-кх тӀаккха, صلى الله عليه وسلم, قال, жоп луш цуьнга: هو في ضحضاح من النار. Жоьжахати чохь лаххара, ай, лаххара бохург ду, яй йолуш йолчу жоьжахати чохь хир ву иза аьлла. Кхечу риваяташкахь когаш богуш хьекъа кхехкачохь хир ву иза аьлла. Когаш богуш хьекъа кхехкачохь хир ву аьлла. ТӀаккха, ولولا أن, ша вацахьара боху Делан Элчано, لكان في الدرك الأسفل من النار, уггаре бухахь йолуш йолу жоьжахати чохь хир ву иза аьлла. Нагахь санна ша вацахьара. Иштта дин довза а довзуш, Къуръан, суннат а довзуш, бусалба дин довзуш, дин дуьхьал ваьлла валахь. ХӀун хир ду сагана? Уггаре бухахь йолуш йолу жоьжахати чохь хир ву иза. ТӀаккха бухахь йолуш йолу жоьжахати уггаре къиза ю, уггаре опасный ю. ТӀаккха цхьаболчара моьтту шаьш дин дуьхьал бевлчахьа, шайна хӀумма а хир дац. Бусалба ву аьлчахьана, шахӀадат далийчахьана, ламаз дичахьана, хьаьжцӀа вахчахьана дӀадаьлла моьтту. ВаллахӀи, ца даьлла-кх. Хьан ламаз карара долуш долу хӀуманаш муха ду? Ламаз карара долуш цхьацца бахьанаш ма ду. Иштта динах волуш бахьанаш ду. Ӏеламнах дийцина ду иза, жайнаш чохь шайя, Бабур-Ридда аьлла. Делах волуш долу хӀуманаш хӀун ду аьлла. ШафиӀи мазхӀабехь инзаре дукха дийцина. Дукха кегий хӀуманаш тӀехь даже ШафиӀи мазхӀабехьа динах волуш аьлла дийцина ду. Делахь дуй хьуна, цхьаболу Ӏеламнах дац деш дийцина ду, 10 бусалба динах волуш дерг аьлла хьахийна ду, навакъидул ислам аьлла. Цхьаболчара навакъидул иман аьлла, масийтта хьахийна ду уьш, 10-ал сов ду, динах волуш дерг аьлла, навакъидул иман аьлла яздина долу жайна а ду. Кхидолу жайнаш ду. Бабур-Ридда аьллачохь ду шуна и фикъхӀан чохь, даккхий жайнаш чохь. Делах болуш болу дакъа аьлла. Муртад волуш волу дакъа аьлла. ТӀаккха, ва Ӏабдуллах бин Ӏаббас дийцина ду и хьадис, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла аьлла дийцина цо: أهون أهل النار عذابا أبو طالب. Уггаре дай Ӏазап дерг жоьжахати чохь Абу ТӀалиб хир ву аьлла. Иза муха хир ву, وهو متنعل بنعلين, когах мачашца يغلى منهما دماغه. Когах мача хир ю, кога мачашца шен вогуш хир ву, иза жоьжахати цӀарах йолуш йолу мачаш ю, иша хьекъа кхехкаш хир бу цунна аьлла. وكان, яра далийна ду риваят, Муслимс далийна ду риваят ду, сахьихь долуш. Иштта, موت أبو طالب في السنة العاشرة من بعثته. 10-гӀа шарахь пророчество, пайхамаралла деанчул тӀаьхьа 10-гӀа шарахь велла иза. وعمره, цуьнан хан мел хилла حينئذ بضع وثمانون سنة. 80 сов шар ваьлла хилла иза. وكان يذب عن النبي صلى الله عليه وسلم ويرد عنه كل ما يؤذي. ХӀора цуьнан зе деш долу хӀуманах духатухуш хилла цо, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ларвеш хилла цо. Оцу мушрик болу наха, мостагӀашах ларвеш хилла цо, мушрик воллушехь ду. وهو مقيم مع ذلك على دين قومه ومات على ذلك. Иштта шен дин тӀехь хилла иза, шен ширки дин тӀехь хилла иза, керстаналла деш долу дин тӀехь хилла иза, иштта воллушехь. ТӀаккха кху тӀехь совцар ду вай, Дала мукъалахь, نقف مع هذا المقطع, кху тӀехь совцар ду вай, пайда оьцуш долу хӀуманаш дуьйцур ду вай, пайдаш фикъхӀан агӀор кхетам луш, оцу дийцар чуьра ду. Шайн хаттарш делахь, шайн хаттарш де. بارك الله فيكم.